Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 18 tarík Julai 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Kinníbar duizonoré dóijje Bangladecór kemot. Bangladec, Borma, Mocora, duniyain decór hál haliyot. Rohingyar fuain hodún Mog bagir hamottú dáiye dé yíanolla din din tuar Mog bagiye. Thailenor decór uore gereftari gorér Bormar decíttare. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya rifujir kemottún din din kinníbar ókkolor torfóttún gura gura fuain ókkolore kinnáp gorí aiyédde yíanoré kemottún elan gorí aiyédde asé. Gura fuain ókkolore dóri 5 lak, 4 lak, 3 lak thiañ dabi gorí aiyédde yíanoré yó kemottún elan gorí aiyédde yíanoddú uggúa dudór Rohingyar gura fuaré Théngháli kem 13ttún goijjé dé yíanor hóbor faa giyé dé yó asé. Julair 16 taríkor hálot mazé e Rohingyar gura fua íbaré dóijje dé endilla kinníbar duizonoré yó dóijje dé yíanor hóbor ó neli aiccé. Tin zon foijjonto accíl dé íntun duizonoré dóijje, ar zon dáiye dé yíanoré yó Hathalastarar bazar bollok bítiri Thénghálittún elan gorí aiccé dé yó asé. Kos Bazar Rohingyar rifujir kemot asé dé Rohingyar gura fuain ókkolore sómolibálla bóliyore kemor murubbi ókkolor torfóttún elan ókkol gorí aiyédde yíanoddú dóijje dé ítararé Bangladecór hókumotor hátot gosái diyé dé yíanoré Bammar torfóttún ó elan gorí aiccé dé yó asé. Zetará dóijje ítara ódode Rohingya dé yíano zana giyé. Dóijje dé ítararé zoldittú zoldi ekcén loi zaibolla bóliyore yó elan goijjé. Yían óiye dé kem riport. Borma, Bangladec, duniyain decór hál haliyotor babote mocora gorí aiccé dé yíanoré Bormar hóbor mazé lekí aiccé dé yó asé. Bormar decór militari hókumotor zimmadar Min Aung Hlaingor zimmadaror Kyaw Soe Moe hóde íte loiyore Bangladecór interior govarmentor hókumotor zimmadar Daktor Muhammod Yunusor torfóttún banai diyé dé Rohingyalla zimmadar Daktor Holilur Rahman loiyore Julair 15 taríkor hálot mazé mocora gorí aiccé dé íbar mazé duniyain decór hál haliyotor babote mocora gorí aiccé dé yíanoddú duniyain decór bordaror babote yó milizuli mocora goijjé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú Arkan raijjoré Mog bagiye kobza gorí laikké dé yíanor musibotor babote yó tarár torfóttún mocora gorí aiccé dé yíanoddú Bormaddú Bangladecór bútore asé dé hál haliyotor babote yó mocora goijjé. Yían óiye dé Myanmar riport. Arkanor Búdirong cóorot accíl dé Rohingyar fuain hodúnoré borazuri Mog bagir hamot gólaiye dé íntun 40 zonor uore Rohingyar fuain ókkol dáiye dé yíanoré Mog bagir torfóttún elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolé din din taráre tuar hódde yíanor hóbor ókkol ó neli aiyédde yíanoddú Búdirongoddú Mondu elahar bútottún Mog bagir hamor mazé Rohingyar fuain hodúnoré loiyé dé yíanoré yó Mog bagir torfóttún elan gorí aiccé dé yíanoddú Mog bagir théni loiyóre decór mazé ham gorá forer eén hoiyóre Mog bagiye din din hókumotor díkkan gorí elan ókkol gorí aiyédde yíanoddú Arkan raijjor hál haliyot honó cúndor dahá nozar. Ar Dhákar torfóttún din din kemot accíl dé murubbi ókkol, zimmadar ókkol Kanada, Ostréliya, oinno oinno decót zargói dé yó asé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Thailenor zobinor uore asé dé Bormar decítta ókkolore din din Thailenor hókumote gereftari gorí aiyédde yíanoré Thailenor fulicor torfóttún elan gorí aiccé dé yó asé. Ham gorí ókkol, duandar ókkolore Thailenor hókumote dóri aiyédde eçé bicícca Bormar decítta dé yíano zana giyé. Ehónor thaimor mazé 16 taríkor hálotor mazé Bormar decítta só zonoré Thailenor hókumotor torfóttún gereftari gorí aiccé dé yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Western News riport. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehédilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.